KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Tassa mumereernermi aallartinnissaat utaqqiinnarparput. Mumereernermi Nagdlunguaq siulliulluni arsamik aallartitsisuussaaq. Taavalu minutsi ataaseq sekundillu 44 siulliit SAK arsartumik ataatsimik ikinnerugallassaaq. Muminnissaq sioqqullugu arsarnermi Gerda Ingemann Geisler Nagdlunguarmiut iligiivini pingaarutilittut inissisimasoq. Ja. Immikkut paaneqarpoq. Taava mumereernermi maannakkut allatut aaqqiipput. Ja. Gerda Ingemann Geisler titarnerup killinganut inissinneqarpoq. Ivana Meinke. Sila taanna anillatsinneqarluni. Aqutsisunngortillugu. Ivanap arsarfimmi inissisimallugu arlallit. Inissisimallugu sinnerani Lone Maria Lukassen. Ja. Arsaq inissittuaraappaa. Ja. Taamaasilluni Nagdlunguaq 16-eqarpoq. SAK maannamut quleraarpoq. Unamminerup aallartinnerani qiimassuseq SAK-p atukkani ateqqinnaveertutut ikkamiuk. Ja. Qiimasorujussuullutik aallartinnikuupput. Angutinnerup kingorna taanna qiimassuseq nassaarineqarnaveertuusigamikku. Tanja. Inissilluaraavippaa. SAK-q taamaalillutik isertitsipput. Sekundit 20 suli SAK arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq. Aamma Larsen, Nukia Larsen. Attoqqattaarsimasoq dommeri naliliivoq. SAK-kkut tamakkerput. Nivi Sivertsen, kiisami iluatsitsivoq. Isertitaa siulleq. Målini kiassitaasut sisamaannaanngoqqapput arfininngualuarsinnarlutik. Taava Gerda Ingemann Geisler titarnerup killinganut inissikkiartorpoq. Takussavarput saassussineq Nagdlunguarmiut qanoq naammasseriarsinnaassanerat. Lone Maria Lukassen iluatsinneqqalaarlugu aamma målimiittuussipara attoqqassunnguatsiaramiuk. Aja, Sivertsen. Arsarluaraangami. Ja. Sukkasaarami. Assorujussuaq sukkavoq. Finalisaataamik una. Ila. Immaqa attalisaataa qaninnguamut. Målini kiassitaasut taamaasillutik pingasuinnanngorput. Lone Maria Lukassen isertitaasut tallimassaat. Pingaarutilerujussuarmik Lone Maria Lukassen isertitseqattaarpoq uani unamminermi. Suu. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Ukaana Mainkip orluffiata nalaa. Allarterneqareerpat nammineq ingerlaqqissinnaavoq. Minutsit sisamangajaat ingerlareerput. Målinik kiassutaasut sisamanngoqqinnikuupput. Qeqqa suli tigumiterpoq Ajaajaminngaanniit. Ukaana Mainkip. Ja. Målimiittuusoq qulaatilaarlugu isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami pingajuat isertillugu. Målmandip angunngilaalaarlugu. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu nikorfasoqarpoq. Ivana. Aajuna arriillisinneranut takussavarput. Aap, tunuaninngaanniit. Ja, tunuani. Tajakkamiuk. Ja. Taamaattumik taanna minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Ja. Tanja Christiansen. Isertitami tallimassaat. Gerda Ingemann Geisler suli immikkut maanna paarineqarpoq Ivana Mainkip anisitaaqqanerani. Titarnerup killinganiikkunnaarmat. Louise Berthelsenip iserteriakkani iluatsinngilaa. SAK målmandia taanna annappaa. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarnertik SAK-kormiut atorluarsinnaassanerpaat. Ja. Illoqarpallaarpoq. Isertitsinerali atortussaatinneqarlugu. Ja. Assorujussuaq Tanja timik makittuvoq. Aajuna. Unaana Louise Berthelsenip isertitseriaraluarnera målmandip asseriarlualaavitaa. Målinik kingassutaasut pingasuinnanngorput. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarnertik SAK-kormiut atorluarpaat. Ja, Nagdlunguakka aamma iluatsinngitsoorpaat. Angumeersanerpaa. Aila Kuula. Ai. Arsaq angumerinngilaaramiuk. Nulipippallaartuugamik. Ja. Sekundit 30 sinnilaarlugit Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik suli ikinnerugallassaaq. Arsaq arsaarlugu tuttaartinneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Sofie Bang. Ja. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Aamma. Arsaarpallaartuarpoq. Sila taanna. Ja. Angummatipallakkusunneq. Ja. Ualipilersornermik kinguneqarsinnaasarami taassuma eqqarsaatiginissaa tassami aatsaat 17-18-inik ukioqarparput uku. Ja. SAK-kormiut arsartui. Suu. Una unammersuarneq isilittagartusaatigilluassavaat. Ilaana. Tunniunnersiorneqartoq. SAK-p sungiusaasuata isumaqatiginngitsorujussuuaa. Aamma nalilinerit kingulliit SAK tungaani immaqa isigalugit immaqa assortorneqarsinnaasut pisaqattaarmata. Ja. Taamaattumik Aputsiaq Jonathansenip taanna taamatut iliuuseqarfigivaa. Ja. Dommerip tallini kivippaa. Nateq allarterneqalaassaaq. Nuannarivippaa. Tassa dommeri nappaaqqavoq. Lone Maria. Lone Maria uteriiserallartillugu. Ja. Tunniunnersiugaq. Aamma taanna taasinnaavara. Ja. Isertitsininngortinneqarpoq. Suu. Tassa målini tallimanik nallinnguaq siuaqqalerpoq taamaalillugu. Tassa taanna misilittagartunertik Nagdlunguarmiut uani iluaqutigivaat. Ja. Saassussinerit sivikinaarnaveersaarlugit. Ja. Arlaliarlugu takuarput saassussip periarfissarsiorniarneranni dommerip tallini kivittarpaa tassa. Imatut paasillugu periarfissap takkutivinnissaa utaqqilluarniarsarisaqattaarpaat. Aamma Mika Larsen, uani unamminermi. Isertitami sisamassaa. Sisamassaa isertitsivoq. SAK-kormiut målinniittuissaartorujussuugaluarput kisianni aamma målmand qanorluunniit pikkoritsigisoq. Ja. Assersuisunit ikiorneqarluanngikkuni tamatigut annaassigaannarsinnaannginnami. Taanna pingaartorujussuuvoq tassa aamma forsvarimi ikiuuttussaasariaqartarami. Tassa Ajaajap iluatsigiittarpaa. Lone Maria Lundesen. Lone Maria. Lone Maria Lundesen, uani unamminermi isertitaasa. Arfineq aappaat. Nagdlunguaq taamaasilluni målinik arfineq-marlunnik siuarsimalerpoq. Unamminermi siullermi Nagdlunguaq 26-18-imik ajugaanikuuvoq. Ajaja Silassen isertitaami aappassaat. Ivana Meinke. Isertitsivoq. Ivana Meinke uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Nagdlunguaq taamaasilluni 23-qarpoq. Team timeout. SAK-minngaanniit piumasarineqarpoq. Ja. Tassa Haali nippaarittupilussuuvoq. Aamma Ilulissaniikkami tupinnanngilaq. Maggie, oj, streg. Fløj. Hej, det er godt. Isumaqatigiissutigut halvleg matulaartigit arpalaarta. Aallaalaarta. Målerfiutikkuttaluunniit aallaalaarta ingerlaannaq sukkasuumik. Taama arfineq-marluk akerpagut ilaa. Sukkanerujussuusi taanna atussavarput, taanna matuersaatigisussavarput. Arpak, arpak, arpak. Forsvarimilu streg, matulaartigut stregimoortuaannarpoq malunnarpoq, aimannguaq minillugu. Taanna underhåndertussaavoq. Taamaattumik målmandi ikiussavarput tassuuna ilaa. 3 meter usassanngilaq ingammik aimannguaq. Una nummer 3 qallunaaq, tunioraasunnaavoq. Måleriarnavianngilaq silataani, måleriarnavianngilaq pulanivianngilaq. Aa, hej. Tassa taanna Aputsiaq Jonathansenip eqqartugaa paasinarsorujussuuvoq. Ja. Ukua inuusuttut sukkaqagamik taanna sakkuginerusinnaavaat. Kisianni aamma unammineq ingerlatillugu Nagdlunguup qanoq assersuinissani inissikkiartuaarnikuugamiuk. Ja. Taanna aamma imaasiallaannagassaajunnaaqqasitut. Ja. Ikkami. Tassa. Aamma assersuillualaavikkami Nagdlunguakkormiut. Rune Maj Lukassen uani ilimini pingaarutilerujussuarmik arsarpoq. Aamma Lars Mikael. Mikael Larsen. Uani tallimassaa isertitsivoq. Taamaasilluni Nagdlunguaq 24-aartippaa, SAK 16-ereersoq. SAK-p saassussinermini aamma qeqqa aqqutiginiarsarisaqattaaramiuk. Ja. Tassaniipput Nagdlunguup assersuisuini nukittunerpaat taasinnaasagut. Joo. Taamaattumik taanna qeqqatigut periarfissarsiorniarneq SAK-mut ajornakusoorpoq. Ja. Isuatungai imaluunniit ukua assersuisut isorliutullii bakkini taaneqartartut avaqqullugit periarfissarsiorsinnaaneq aamma taanna SAK ujartorsinnaasaasi ilagivaat. Tassa oqaloqatigiissutiginikuugamikku. Arsaq sapanikkaluarpaa. Aja Bech Jørgensen isertitsivoq. Inuusuit piumanngippata. Ja. Ningiuat. Tassa aatsaannguaq team timeoutimi træneriat SAK eqqartugaa iluatsippaa taamaalillutik massakkut qeqqa. Atortaavoq. Dommeri frikastertoqarnissaanut piareertoqarnerata kingorna. Arsaq sivisuallaamik tigummineqarneq dommeri siggarpoq. SAK-kkut aamma iluatsinngitsoorpaa. Tassa taanna ulapippallaartooqattaarneq. Ja. Taanna arsamik annaasaqaatigisaqattaarpaa SAK-kkut. Sofia Bang, isertitami sisamassaa. Målinik arfineq-pingasunik Nagdlunguaq taamaasilluni siuarsimalerpoq. SAK-mut angummanniarneq, angummateqqinniarneq ajornakusoortorujussuanngoqqavoq. Ja. Karin Lund Frasing. Innarlualaarpa. Annermaaqqarluinnarlugu. Ja. Iserteriagaq ajunngivikkaluarpoq. Ja. Minutsit 15 amigaataapput bronzeminiunnermut piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Naammassippata finalemi unammissapput Nuumminngaanneersut timersoqatigiiffik Nuuk aamma GSS. Titarnerminngaanniit Ivaani isertinniarngaa Maajap innarluutaalaavippaa. Nivi Silassen isertitami aappassaani. Tassa taanna ila qeqqa aqqutiginiarpallaarnagu. Ja. Kisianni ukua isorliutulli bakkini taaneqartarput. Aappi. Avaqqullugit periarfissarsiorniarneq iluatsippoq. Ja. Minutsit 14 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Suli ajornavinngilaq SAK-mut angerlateqqinniarneq. Kisianni iluatsissappat kukkunerit ikinnerpaarpaaffissaaniitittariaqarpaat. Tassa. Nateq aallartinneqalaagallassaaq. Aamma Michael Larsen periarfissarsiorpoq, iluatsinnaguli. Iluatsinnaguli. Aja Bech Jørgensen. Kulunnguaq Kristein isertitsivoq. Isertitami tallimassaat. Unamminerup aallartinnerani aallartilluarsinnarluni unikaallattuuseqqanikuuvoq Kulunnguaq Kristein. Ja. Minutsit 13 amigaataapput. SAK ittunaarpoq. Mål arfinillit. Ja. Ajornavinngilaq kisianni taanna iluatsissappat Nagdlunguaq isertitsisinneqarsaartariaqarpaat. Ja. Taama akornusiineq taama sakkortutigunanngikkaluartoq tunniunnerliukkat. Ja. Isikkoqarnerugaluarpoq. Suu. Lone Maria Lukassen. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqassappat. Ja. Periarfissat ilagilluinnarpaat. Suu. Lone Maria Lukassen. Ja. Assorsuaq. Nagdlunguup målinik arfineq-marlunnik maanna siuaqqaqqilernerani pissutaaqataasoriussuuvoq. Tassa. Gerda Ingemann Geisler suli immikkut paaneqartuarsinnarpoq. Louise Berthelsen isertitsivoq, aamma atornersorujussuarneqannginnami. Ja. Isertitami sisamassaa Louise. Minutsit 11 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Suatungarpianinngaanniit iserteriarneqarpoq, iluatsinneqanngilaq. Ja. Nagdlunguaq nukinngutissaqanngivippoq. Ja. Målinik arfineq-pingasunik maannakkut siuaqqalluni, minutsit 10 sekundit 30 amigaataasut. Bronze naammassilerujussuanngorpaa. Ja, tassa. SAK angummanniissaguni. Sitarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat. Nagdlunguaq aajuna takusinnaavarput qaangeqqangaatsiarpaa nikorfanermini. Ja. Gerda Ingemann Geislerip straffe marluk iluatsereerpaa. Aamma pingajuat. Muminnissaq sioqqullugu pissangatitsillualaaraluarpoq. Ja. Kisianni. Arpassaarsimasoq. Ja. Dommeri nalilivoq. Taamaalilluni Nagdlunguakkut periarfissamik nuliqaqqipput. Minutsit qulingiluat sinnilaarluta amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Naammassippata finalemi unammissapput Nuuk aamma GSS tamarmik Nuumminngaanneersut. Ja. Ukiorpaalussuarni taakku aamma finalemi naapittarput. Suu aamma Nuummiut ukioq manna arsartui inuusuttut arlalipparujussuit. Ja. Team Nuummik taallugu taaguuteqartinneqarlutik 2017-ikkunni aamma finale angullattaanikuugaat. Ja. Taamaalilluni tassa kinguaariit nikikkiartornerat timersoqatigiiffik Nuummi ingerlavoq. Ja. Unammisut naammasseriarpata taakku malinnaaffigiumaarpagut. Frida Rosing Larsen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Team timeout. SAK piumasarineqarpoq. Tassa allanngorujussuarsinnaajunnaarunarpoq. Ja. Sapinngisamik pitsaassumik naammassinissaa pivaat. Ja. Aja, qait. Takuuk, 6-0 motorput forsvar. Bakkimukassaat, bakkimik eqqanukassaaq. Hej. Game'i naammassittualaartigu nuannersoq. Ilaaqa. Sidste minutter. Takutitsittualaaratsi pisinnaasasi atorluarlugit. Hej. Nalunngilarsi susinnaallusi. Sukkasuut taanna ativarsaatsaannguaq aallartippusi taamatut qangali ingerlassaagut. Hej, muna naammassittualaartigu. Hej. Assut qiimmallusi. Qiimagu. Suu tassa taanna ilimagalugu allanngortikkuminaattumut. Ja. Inissisimasoqarami taamaattumik minutsit kingulliit takutitsilluarnissaat Aputsiaq Jonathansenip arsartuminut kissaatigivaa. Ja. Qiimanissaallu aamma kaammattuutigalugu. Ukioq manna unammisaqattaarnerni iluatsittut eqqartoriarunakkit taavalu aamma iluarsisariaqartut aamma soorunami mininnagit. Ja. Ukiuni tulliuttuni suli unammisartutut ineriartornissamut periarfissaqarluarput. Ja. SAK-kut arsartui. Inuusuttuaranngornermi. Tassa Kertaara kiisami paarineqarpoq, 6-0-imut uterpoq SAK-kkut. Tassa ukioq ukiunerani timersortarfiup ammarnerata kingornatigulli Kertaara qiligiinni sungiusariarnissamik kaammattuuseqattaarluni iligiit sungiusarnissaanut aamma siuttuungaatsiartarnikuuvoq ukioq manna. Ja. Iliminut kaammattuulluni sungiusarikaasoqarnissaanut. Isaatitserujussuanngikkaluarluni taamaattoq sorpassuartigut. Ja. Iligiit iluanni sinniutilerujussuuvoq. Nivi Silassen aportaavoq. Aamma inuttaata qanoq pisoqarnera nalunngilluarpasillugu. Ja. Apeqqusinngippaa dommerip siggarnera. Ukiut pingasut sisamat tallimat qaangiuppata Tanja Christiansenip aamma killiffissaa. Ja, assorujussuaq pissanganarpoq. Suu. Assorujussuaq pitsaavoq. Målimiittuallu. Ja. Aammami arlaqarpoq ilaa uani. Suu. Iligiinni arsartut. Assorujussuaq inuusoqaat. Inuusuttunnguit. Karen, Nagdlunguup målmandiata Karen nappaa. Minutsit arfinillit amigaataaginnalerput. Målinik qulinik siuaqqaneq soorluuna annaaneqarsinnaajunnaartoq. Suu. Nagdlunguarmiuni. Finale naammassippat arsarluartunik toqqaasaqattaartoqartussaavoq. Finale sivitsorneqanngippat uiminnatsitsinerit pilertortumik naammassiniarneqassasut aaqqissuisunut. Louise. Atigiissutiginikuuarput. Tassa aallakaatitsinerup uninnginnerani arsarluarnerpaat ukiut iligiivi allallu unammisartuarnerat. Ai. Naammassinerat pisartoq. Naammassinissaata tungaanut aamma malinnaaffigisinnaaniassagatsigit. Kulunnguaq Kvistrand aajuna isertitsinngilluinnaqqissaarnera aamma tunillualaavissorneqarami. Tassalumi arsaq iserumajunnaaruni. Suu. Aamma. Ai, aamma iluatsinngitsoorpaa. Soorlu una alloqarpallaarpoq. Suu. Araaraluartoq. Kisianni Nikias taama annertutigigaluartoq tunniutiinnarani sukataaginnaavippoq. Ja, assorujussuaq. Tanja Christiansen. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Lone Maria Lukassen. Uani unamminermi qulingiluassaa isertitsivoq. Illuatungaanilu. Mikiuna Hougaard. Mikiuna. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa målit qulit suli nikingapput. Minutsit pingasut sekundillu 20 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Uku unammisut naammasseriarpata finalertussat kissasseqqaartussaapput. Finalilu nalunaaqutaq sisamassaanut aallartissaaq Lone Maria Lukassen. Immaqaana uani unamminermi arsartuarnerpaat toqqagaaniartoq. Taanna. Assorsuaq arsarluarpoq. Isersimaannangajaavillunilu. Ja. Unammineq tamaat. Suu. Ai. Louise Berthelsen titarneq. Ai. Qaangerneqaqqusaanngitsoq tungaatarimmagu. SAK arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Taamaasillutik. Ai. Aaqqissuisut. Kulunnguaq. Isertitami arfinilissaat. Aaqqissuisut. Nagdlunguaq. Bronzinik uiminnittussanngorput. Ja. Tassa. Målit qulit Nagdlunguaq taamaalillutik. Aanannguaq Mika Larsenip tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Arsaq ingerlammagu dommerip sikkarnissaa uani. Ja. Pisariaqanngikkaluarpoq. Suu. Ai. Ai, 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 Silisinni. Isertitami pingajussaat. Assorsuaq sukkavoq, ai, ai, suu. Aamma. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataavoq. Unammineq naammassisoq nalunaarutigalugu dommerip sikkarnissaanut. Ja. Aanannguaq Mika Larsen allarpattaarpoq. Tanja Christiansen. Unammersuarnut tamaat isigalugu naammassisani Tanjap naammagisimaarsinnaalluarpaa. Assorujussuaq. Sekundit 30. Keertaaqqap tunillualaavippaa. Uani unamminermi passumissaa isertitsivoq. Nagdlunguaq 32-artillugu SAK 23-artoq. Kaaranip annaallualaavippaa. Unammineq naammassivoq. Aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit nummer 3-nngorpoq. Sungiusaasinut inissisimanerusimannguatsiarami Ivana Meinke. Ja. Upernaaq manna nunatsinni uternermi kingorna Ilulissani najugaqarluni. Ja. Iligiinnaq aamma kivitseqataasorujussuuvoq. Suu, taanna malunnarpoq. Taamaasilluni Nagdlunguaq 32-arluni ajugaavoq, SAK 23-artoq. Imatut inissittoqarpoq finale sioqqullugu, nummer 5-inngorput Aqissiaq Maniitsoq, nummer 4-nngorput SAK Sisimiuninngaanniit, bronzeinnallutik nummer 3-nngorput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Unammineq tulleq nalunaaqutaq sisamanut aallartittussaq naammasseriarpat. Ja. Tassa immaqa kikkut arsarluarnerpaatut pissartanngornissanersoq paasiumaarparput, arsarluarnerpaamik toqqaasoqalerpoq. Nuno Maria. Toqqaasoqarsimassaaq. Eqqoriarparput. Suu. SAK-meersuussappat Tanja Christiansen. Ja. Periarfissaaffigaarput. Ja. Ivana. Aamma Ivana. Ja. Sungiusaasunut inissisimaatigaluni akisussaaffeerujussuarmik uani unamminermi tigummisoq. Ja. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Bronzeinnannerani arsarluarnerpaatut toqqarneqarnerani pilluaqqusinnarlugu. Ja. Maanngaanniit aallakaatitsinerput kupisikkallalaassavarput, nalunaaqutaq sisamanut tanneq aqqaninngorpat Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.